Saganayan sia na pugin tanu su Allah Subhanahu wa Ta'ala, saksian tanu i da den salakaw a pedsimban tanu. Ya tabia na su kaisa-isa nin na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekanin ba i nangaden sa kanu langun nu nadalem sa dunia. Sekanin ba i nangaden sa kanu manusia. Sa tidtu den a pipian-pianan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala i nangaden sa langun a manusia. Magidsan i babay enggu mama. Mauli sa kanu kinapangaden nu Allah Subhanahu wa Ta'ala salkitanu magidsan i babay enggu mama, na ya tanu itagu sa ginawa na wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Katawan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala u ngin ba i kasugat a ginawa tanu nia. Kasabutan nu Allahu Ta'ala i ngin a nakatagu sa ginawa tanu. Kiganat tanu sa walay sa ipawan tanu sia, na natawan den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka inibasa den i mauli sa kanu kinapangaden ku sa manusia, na wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuh. Katawan nin i ngin a nakadtalu-talu na ginawa ta. Apia di pan mukit sa ngali, kasiapan sa pusung ta, kanggu niat ta bu, na katawan den nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ya den mapasang a manggula na manusia, na apia su niat nin, na di paungkalinian nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inunta na da den makineg u manga taw. Nia den sia pian-pianan, a pian-pianan tanu na beni niat tanu nia. Kagina innamal a'malu binniyah. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya nin pedtaliman, magidsan i kadtalu enggu galebekan, na ya nin pedtaliman na endaw i enggu niat tanu sa mapia. Kagina ka maitu, na niat ba nia na kapakay a pagumbayan. Upama ka kiganat ta sa walay ka da makasugat i niat ta, na saguna den ba nia na umbayan den i niat. Amay ka ya bu kinaganat sa walay, ilu aku edsambayang sa Taufiq, Masjid At-Taufiq. Kalu pagkutba si Ustaz Ibrahim, nakalinian ku i kakutba nin. Sambian den i tu a niat sa ya ku kapedsambayang lu na ikaisa, na lu aku galini. Ikadua a kapedsambayang ku lu, na endu aku pakakua sa pahala a mapia. Kagina ka maitu, na ya taman a kategel u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembu ba antu di dait a kumpiansa i uman i isa. Ngintu ka katawan u Allahu Ta'ala i ngin a nakatagu sa ginawa tanu? Endaw sabap? Endaw sabap ka kasabutan u Allah? Wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ya pan masiken sekanin salkanu kumin kanu ugat u ligu. Maana nin, na da makapagena kanu Allah, ka ugat a ligu a nia, nia den nakadeket den, nia den sa didalem. Na ya pamun masakit pun, tig u Allah, i masupeg salkanu kumin sa ugat a ligu ba nan. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tembu ba antu di den dait a kumpiansa i uman i isa. Ya nin maana na langun-langun a manggula-ula nengka magidsan i masla enggu manaut, na katawan u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di den kapagena su Allah. Enduken su Allahu Ta'ala nag-assign salka? In-assign nengkanin sa dua timan a malaikat. In-assign nengka nu Allah sa dua timan a malaikat. Sa apia endaw ka bawang, na lu ba su entu a dua timan antu a malaikat. Iz yatalaqqal mutalaqqiyan anil yamini wa anis shimali qa'id. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katawan nu, su Allah Subhanahu wa Ta'ala, minenggay sekanin sa dua a malaikat. Anil yamin wa anis shimal. Satiman a malaikat a anil yamin, sia nin papedtampalen sa kawanan nu. Satiman a malaikat a sia tampal sa biwang, qa'id. Sa uya nin katabuan, ibpagagay nengka na lu bun ba sekanin. U ya nin katabuan i pedtindeg ka na lu bun sekanin, apia endaw ka bawang. Na pedtatanggun u tangka anan a malaikat u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na su tumampal sa kawanan, tig u Allah, na ya nin pembantayan sa leka na langun a mapia a galbek nengka magidsan i nakaukit sa ngali nanggu da, ka nanggu niat nengka bu, na ibrecord u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Su satiman a malaikat tumampal sa biwang, na ya nin pembantayan na langun a nanggalbek nengka apia mana upama na tepung bu a marata, na ibrecord u entu ba a malaikat. Makadulas bu i dila nengka na ibrecord u entu ba a malaikat u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka inibasa u Allah sa kanu nia a sura, Suratul Qaf. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid." Da bu isa a pagukit sa ngali, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magidsan i gila-gila nandu dikena gila-gila. Benal a kadtalu nandu kena benal a kadtalu. Na langun a pagukit sa ngali nu, tig u Allah, na ibrecord a namba a malaikat. Ibrecord u malaikat. Tembu ba antu, uman i isa sa lekitanu na edsalin den. Edsalin den sa galbek nin. Amaika ya bun bitiara i da bun makua na guna na di den gaid papegkalindun. Edsalin den i uman i isa. Umaka-uma ka sia sa masgit sa apia ngin a uras, waktu. Ka u ya nengka ganat sa walay pedsambayang ka sa duhur, makauma ka sia na da ka den penggudiab sa madakel a udiaban. Da ka den penggudiab sa madakel a udiaban ka ya ka den tulan na kapanasbik nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasimba nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka katawan nu, kinaludep u sa masgit, ha? Na ya bu mambitiara sia simba ku Allah. U kasulut a da bitiara sia sa ludep a masgit sa kadudunia i simba ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka innal masajida lillah. Masgit a nia na kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lekanin i nia. Na u magaga tanu bu na nia ba i pagumbayan tanu nia ka nia ba i gunsi na success. Na kapagumbaya nia. Ka su Allahu Ta'ala i mismu a dumiklir: "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Di umbayan u Allahu Ta'ala i pangay nu a nia a makauma ka sia sa masgit a sekanu den i matanug i ngali nin sa manga taw a nia pedsunat. Di umbayan u Ta'ala i nan taman a di kanu magumbaya, taman a di nu telenan. Na di nia umbayan u Allahu Ta'ala, di palinen u Allahu Ta'ala i pangay nu ba anan. Ha? Di umbayan u Allahu Ta'ala i pangay nu anan. Sa pengin kadakel a manga taw sia pedsambayang apia waktu magingel ka sia sa liwa. Na di nan palinen u Allah. Taman a kena sekanu i magumbaya. Na nia ba i key of success. Gunsi na ka-success a taw na magumbaya sa kanu langun u di tu kalinian u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin. Su Allah Subhanahu wa Ta'ala, di nin palinen i leka anan a pangayan taman a di ka pagumbaya. Upama ka ya nengka galbek i supak sa Allah, di nan palinen u Allah taman a di ka taubat. Ha? Na ya nengka success sa gay na kiamat na endaw i kataubat nengka, endaw i kapagumbaya nengka, na nan pan ba ka masampay nengka den su surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kagina ka maitu, manga pagali nami, sia kanu agama tanu a binedtuan sa Islam, itagu tanu sa ginawa i alhamdulillah. Ka nia tanu sa dunia, uras pan na ipagumbaya na uman i isa sa lekitanu. Ka u katawan nu, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uman i isa a taw na pakagedam i nia sa kapatay. Da taw a saksi senantiasa sia sa dunia. Ka temporary tanu bu sia sa dunia nia nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langun taman sa dunia temporary. Sinaligan ka sa tamuk ka temporary. Sinaligan ka sa kadatu temporary. Ka ya pan di temporary kadatu. Ultimo ngiawa tanu a nia na galingayan tanu benal. Ka umana bu ka mauma i kapupus nengka ka aden ibayad lun a di pan mapupus, apia pila ka milyon. Ha? Na magapas i uman i isa. Lamig i mapasa i wata nin. Lamig i mapasa i kaluma nin. Asal ka di pan mapupus i ngiawa antu. Ugaid na amaika makauma i kapatay, tig u Allah. Wa ja'at sakratul mauti bil haqq. Sakali paman katawan a taw, tig u Allah, i benal besen i bitiala na Qur'an a nia, benal besen i bitiala nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na amayka sakaratul maut, amayka gumadam den sekanin sa kasakit a kapatay, bil haq, na nan pan ba kabadtalu nin i tig nin benal besen su bitiala nu manga ulama, benal besen su bitiala nu Allah, benal besen su hadis nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, na ya den mapia a taw na malitiaya den, ya den mapia a taw na edtawbat den, ka nauma den ba nia i pidtalu a kasakit a kapatay a nia. Wa ja'at sakratul mauti bil haqq. Amayka mauma su kasakar maut. Ya pidtalu a sakaratul maut sia ba, na kapasang a kapegkua ni malakal maut sa kanu ngiawa ta. Sakaratul maut, shiddatul maut. Kapasang a kapegliu na ngiawa sia kanu badan ta. Na endaw i kauma na nia ba a time, ya madtalu na taw na bil haqq. Benal besen. Benal besen tig nin, ya pan ba proud i pedtalu na manga ulama nia, pedtalu na manga ustaz nia, na benal besen ba. Ha? Nia pan ba natawan ku tig nin i benal. Na kagina ka maitu, nagagalu a di kauma i sakaratul maut, na uman i isa sa lekitanu na magumbaya den. Uman i isa sa lekitanu na edtawbat den ka ngin pan i bagangapan. U mauma i kapatay nia, tig u Allah subhanahu wa ta'ala, "Dhalika ma kunta minhu tahid." Da bu isa a taw apia seka Muhammad na di nengka inia kapalaguy na kapatay a nia. Da bu isa a taw a ya nin maana na di makagedam sa kasakit a kapatay. Apia pan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tidtu a nasakitan sa kinapatay nin. Ka sinemeputi langun na ating nin, taman sa gailay i kapamunas nin kanu ating nin kanu kapegkauma nu sakaratul maut sa lekanin. Tembu na talu nin, "Innal mauta sakarat." Sabenal-benal i kapatay nia tig nin na benal mapasang. Benal besen tig nin na masakit i pidtalu a nia kapatay. Ha? Na uman i isa na da makaligtas sia. Apia anda ka bawang, tig u Allah, "Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada." Tig u Allah subhanahu wa ta'ala, apia anda ka bawang, ka ya nengka planu, paguyan nengka i kapatay, yudrikkumul maut, tig u Allah, na pedsembak nengka ni malakal maut, pedsembak nengka ni malakal maut. Apia anda ka bawang. Ino ba isa satiman a mama, guna nin pabpagalamati u ngin a makapatay sa lekanin. Ha? Na ya mambu pidtalu nu matua, palalamat. Ha? Tembu ingatan i kapagalamat nin. Ha? Ya nin pidtalu a tig nin, ya makapatay sa leka na buaya. Na tig nin malemu benal intu pebpaguyan. Malemu pebpaguyan kagina buaya na sia sa ig. Ha? Da buaya tig nin lu sa palawa. Na lu aku bawang. Na panun ba tu i kapatay ku? Ha? Aina ma takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Apia anda ka bawang, tig u Allah. Apia lumudep ka pan sa takub, ka ya nengka planu di ka mauma na kapatay, na yudrikkumul maut. Pebpapangilay nengka ni malakal maut. Na guna belu su mama sa pulu na palaw, da nin kasabuti na mategel sekanin magagimat. Apia anda bawang aden a gimat nin. Aden a gimat nin a ngipen a buaya. Ha? Bali-baligen nin. Guna sekanin makauma lu sa palaw, nalugat, nangintel den, taman sa miniga. Inawa nin su agimat nin ka inisadang nin lu sa kanu kayu a pangintelnan nin. Ka tig nin, di den ba antu matay taw sia, ka mawatan a benal i buaya a pakapatay. Guna sekanin pedsalidepan na da nin katawi i pedatanggitan nin bun i ngipen a buaya na pakapatay sa lekanin. Sabapan a pakapatay sa lekanin. Guna maulug a naulugan sia sa ladep, na entu ba i nakapatay lun. Entu ba i nakapatay sa lekanin na su ngipen nu buaya a gimat nin. Na kagina ka maitu manga pagali na entu ba i proof sa ya nin maana na ingatan den i kapatay a nia. Ingatan den i kapatay a nia. Sa ya nin maana na pagadilan den. Wa tazawwadu. Pagadilan den i pidtalu a nia kapatay. Ha? Sa ya den pinakamapia i pagadil sa kapatay na gilek kanu Allah. Taqwallah. Ya den ba i mapia a gimat a taw. Tembu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Ittaqillah haitsuma kunt." Apia endaw ka bawang, tig u Rasulullah, na nasisita sa leka na maaden ka sa aden gilek nengka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillah haitsuma kunt. Apia endaw ka gkaden na nasisita sa leka na di mapinda sa leka i gilek kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina enduken, mauma su gay a mauli, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Suratun Nur, sa ayatan a ika-24. Tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun," min Suratin Nur, ayat 24. Lu sa gay na kiamat na pedsaksi i langun a nia ba i buku-bukuan a lawas tanu. Dila tanu na pedsaksi, lima tanu na pedsaksi, ay tanu na pedsaksi, lu sa gay na kiamat. Ha? Mauma su gay a mauli, talu-talu i nia ba. Uway, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Da ka ya edtalun nu taw antu. Lu sa Suratul Fussilat, sa ayatan a ika-21. Ya edtalun na taw ba antu, pedsaksian nin i lawas nin. Na wa qalu li juludihim, edtalu i lawas antu. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Panun a nia ka katikakab nin kapedsaksi na sa kalawas ta bu? Ya ku kataw katampil ku seka. Ya ku kataw katampil ku seka. Ka u di ku galinian na seka i panuntuk lun. Na ngin i nia ka maya nanggula? Ya ku kataw sa leka, ay ku katampil ku seka. Na ngin i nia ka katikak kun kapedsaksi? Ha? Panun a nia i ganggula nia? Qalu, ya edtalun nu entu ba a lawas, tig u Allah Subhanahu wa Ta'ala, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, wa huwa khalaqakum awwala marrah, wa ilaihi turja'un. Saguna na nia den ba i kiyug u Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia den ba i kiyug u Allah. Ha? Na talu-talu kami den. Ha? Nia den ba i kiyug u Allah. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Lu sa gay na kiamat. Na nia ba i bagabungan tanu nia. Aden antu na pebpia-pia ta den mun. Ka tig nengka da nakailay sa laki. Da man nakataw sa kikua ku sa nia i. Da man nakataw sa kinapanegkaw ku a nia. Da man nakataw sa kinapamalalim ku a nia. Da nengka katawi na nung ba i nakataw na kemal nengka nan. Da nengka kasabuti, nia bu midsaksi su ay nengka. Ka di makapanegkaw i taw a di mami. Ha, kapaidu i makua nin na maya kabuten nin bu. Kailangan na mami na. Ha, na kagina ka maitu na nanu ba i edsaksi sa leka. Tembu ba tu manga pagali nami sia kanu agama Islam, na tidtu den a wagib den a edsukuran tu su Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekitanu ba nia umma Muhammadiyah, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya nu den kalangi sa kinapia-pia nu Allahu Ta'ala sa lekitanu. Kinabida nu Allah sa ummatu Muhammad a nia a pidtaluan sa khaira ummah, very best ummah. Nia den ba i pinakamapia a ummah. Na sekitanu ba nia manga taw. Taman sa nalabit sa isa a hadis. Ta'ti ayyam lil amili minhunna ajra 50. Makauma i timpu, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, na uman i sakataw sa kanu ummat ku, tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, na uman i satiman a galbek nilan, na ya ipembalas u Allahu Ta'ala na 50, 50. Ha? Ajra 50. Ya ipembalas u Allahu Ta'ala na 50. Nakaidsa si Abu Ubaidah. Sa ya nadtalu ni Abu Ubaidah, qala Abu Ubaidah, "Ya Rasulullah, ahadun khairu minna?" Tu ba, tig nin, ya Muhammad, a pedtalun nengka ba anan a ummah a pinakamapia a ummah, na ya ku ipagidsa, na satiman sa kanilan, na ya pun tinumu sa lekami a manga sahaba. Nia nin mana si Abu Ubaidah na sahaba ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na kaidsa nin, ya Rasulullah, umat nengka ba na pedtalun nengka sia sa mauli a timpu. Na sekami a manga sahaba nengka, na isatiman sa kanilan na ya pun tinumu salkami, inunta tig i Abu Ubaidah, na amayka ya embitian i kinapagislam na aslamna ma'aka. Nagislam kami sa kaped ami seka. Seka i jamaa nami, seka i imam ami, pedtahajud ka kaped ami seka. Na ngin i kalawan nengka pun a manga mauli a taw nengka, ya Rasulullah? Inunta tig nin Abu Ubaidah, Rasulullah, amayka ya embitian i kinambunua sa Allahu Ta'ala, na wajahadna ma'aka. Minjihad kami sa lalan sa Allah sa kaped ami seka, ya Rasulullah. Na ngin i aden pun lumawan salkami i kalilini nu Allahu Ta'ala lun? Aden pan lumawan salkami sa kapamasa u Allahu Ta'ala, sa mata-mata kaped kami nengka, gailay kami nengka, na tidtu nagikhlas kami, aden pun lumawan salkami? Tig u Rasulullah, aden. Ilay nu ba. Tidtu nakajilo su manga sahaba. Aya pan di pakajilo si sahaba salkitanu. Apia su Adam alaihi salam na nakajilo subun sa nia ba a ummah, ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ngin den kun na kinakalimu nu Allahu Ta'ala salkitanu. Na ngin a kasumpat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kani Abu Ubaidah? Tig u Nabi sallallahu alaihi wasallam, qal, qaumun yakununa min ba'dikum yu'minuna bi wa lam yarawni. Ha? Nia ba tig nin na pedtalun ku ba nia manga ummah sia sa ulian a timpu. Na nia ba manga taw na ya nilan kaaden na yu'minuna bi wa lam yarawni. Tig u Rasul sallallahu alaihi wasallam, nia ba i manga taw a nia na paginugutan aku niran. Malitia siran sa laki. Sa apia ya nin kaaden, tig u Nabi, da aku nian mailay, na ya pan masa i kapalitia nian salkanu kumin sa. Ya pan masa i kapalitia nian salkanu kumin salkanu. Silan kumin salkanu. Kagina sekanu, tig u Nabi, na pagislam kanu sa mapia kagina kaped aku nu. Entu ba manga taw da aku nian mailay, da aku nilan madakapeda, na tidtu malitia siran sa laki. Na kinegi nian bu i hadis. Pamanudtul mu sa kanilan i hadis endu ayatan, na palitian aku niran. Apia ya nin kaaden da aku nian mailay. Na sekitanu ba i nan a manga ummah. Tembu tidtu den na edsukulan tanu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apia si Adam alaihi salam. Na nalabit pan, zakara fil athari anna Adam alaihi salatu wassalam, inna Allah ta'ala a'ta ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam arba'a karamat. Nalabit pan sa hadis, ya apia si Adam a nan ba i abun nas. Ha? Nan ba i ama na langun a taw sa dunia. Na si Adam alaihi salam. Na aden pun bukul a ginawa nin kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bilang silu sin sa kanu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Te ummati Muhammad, sekitanu ba nia. Sa ya nin nadalu, na tig nin, ya nia bukul a ginawa ku a ipedsilu ku na anna qabula taubati kana bi Makkah. Saki, tig nin, na endu pedtaliman nu Allah i taubat ku amayka pakalua ku pan sa Makkah, lu sa Masjidil Haram. Inunta tig nin na su ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatubuna fi kulli makanin fayaqbalullahu taubatahum. Sekani a ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na apia endaw ka maaden, asal ka taubat ka kanu Allah, pedtaliman nu Allahu Ta'ala i taubat nengka. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kadsukul kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.